Engaro ezo z'amaani, ez'amaani, ate nyahikire. Keki agimazire kugiteekaho omuzo. Alhamdulillahi rabbil alamin. SACCO ebaireho omurundi gw'okubanza ha kasozi ka Bwite. Yabasiima nabagambira ati, alhamdulillah, sobola muteekemu bingi. SACCO y'Obusiraamu Kandi tukwase Ruhanga bakonyere kukora emirimo eyina kukora. So now what is remaining with us is now to study how best we are going to work with them, because we have to follow strictly the rules, the regulations, the Sharia law, so that we are in line with the Islamic teaching. So as we are providing Islamic microfinance to the Muslim women, we have also to know what their faith teaches. We are not intending to break any law, but we cannot leave them poor because they have decided to get rich basing on their religion. Nyongera kusima ateni otiinisa kirwa kusima muno abo ebirungo ebyotukoleire kuno kusima kwijja abo watutwaire kienzige kusoma gali mazima tukasoma twakwata kandi twasemerera tukaiga bindi ebintu ebyo haloba ero tali twetubibalizohoira tubiteire mu nkora no tabaire gamba ekizibu kitugwire ekya chairman waitu tubayitumanye tukurwa tugenda misiri kubyara ebintu ebyoruzireho ebyo twinaino okurunda enkoko kyonka zibaye eifo tusobole kubika habwakaire nabembeerero nihiza oba turaganiza nti ngu twija kukurwa hali muragarukire omurundi gwa kabiri timujja kusanga embeera enene oba nitusobola kusanga turugiremu tuli mu ofiisi endi kandi aba officers bali baingi kyonka twateekawo twagamba tulina kutayaamu manager ni watu managing and accountant. So atenyi tukusimire na moti tukusimire mwebale muno kwijja team microfinance mwebale kwijja kutuhesa ekitiinisa n'okinguraho SACCO yaitu tukusaba Mukama Ruhanga abahe omugisa. Enyikara y'abantu oba kuba negenda omu maiso ebintu ebi byona bijja kusemera. Ekyo nza kibagambira. Ab'eddiini, abakuru b'eddiini mukimanyire, otugenda kusaba tuhaye ebisembo. Hati onahaye ekisembo otayina ntahya. SACCO ekahandikibwa tiniko kahandikisibwa kandi teri ekicupuli tiniko tugamba tukiterera mu ngalo eki basiba abebembezi bakozere omulimu gw'amaani muno kandi mwarwanisa eno ehandikisibwe nabwekyo mwebale muno kambakwase certificate eno.